Well, me father often told me when I was just a lad, a sailor's life is very hard, the food is always bad. But now I've joined the Navy, I'm aboard a man of war, and now I found a sailor ain't a sailor anymore. Don't haul on the rope, don't climb up the mast, and if you see a sailing ship, it might be your last. Just get your civvies ready for another run ashore. A sailor ain't a sailor, ain't a sailor anymore. He says we had it soft. It wasn't like then in his day when we were up aloft. We like a bunks and sleeping bags, but what's a hammock for? A swinging from the deckhead or lying on the floor. Don't haul on the rope, don't climb up the mast, and if you see a sailing ship, it might be your last. Just get your civvies ready for another run ashore. A sailor ain't a sailor, ain't a sailor anymore. An engine, the first one up and down, and then with more technology the engine went around. We know our steam and diesels, but what's a main-yard for? A stoker ain't a stoker with a shovel anymore. Don't haul on the rope, don't climb up the mast, and if you see a sailing ship, it might be your last. Just get your civvies ready for another run ashore. A sailor ain't a sailor, ain't a sailor anymore. A beer a day, and that's your bleeding lot. And now we've got an extra one because they stopped the tot. So we put on our civvy clothes and find a pub ashore. A sailor's just a sailor, just like he was before. Don't haul on the rope, don't climb up the mast, and if you see a sailing ship, it might be your last. Just get your civvies ready for another run ashore. A sailor ain't the sailor, ain't the sailor anymore. Don't haul on the rope, don't climb up the mast, and if you see a sailing ship, it might be your last. Just get your civvies ready for another run ashore. A sailor ain't the sailor, ain't the sailor anymore. A sailor ain't the sailor, ain't the sailor anymore. Hey! Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp. J'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle The Last Shanty. C'est une chorégraphie de Gary O'Reilly. C'est une danse qui a 32 temps, qu'on fait sur 4 murs de niveau débutant absolu. Il n'y a pas de transition, il n'y a pas de tag, autrement dit, et il n'y a pas de restart non plus. Alors, on commence avec la première partie. On débute pied droit et on met le talon en avant. Donc, talon, on ramène ensemble. Même chose, pied gauche. Talon ensemble et on va marcher droite, gauche, droite et on lève le genou gauche, ce qu'on appelle en anglais un hitch. Alors, si on refait la première partie avec les comptes, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deuxième partie, pied gauche, on recule. 1, 2, 3, à 4, on fait un toucher avec le pied droit et on va de côté pied droit, toucher pied gauche, côté pied gauche, toucher pied droit. Alors, si on combine les deux premières parties avec les comptes, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Troisième partie, grapevine à droite. Côté, croise en arrière, côté, toucher avec pied gauche. Grapevine à gauche, mais on va prendre un quart de tour à gauche. Côté, croise en arrière, et rendu ici, on avance gauche en prenant quart de tour à gauche. Et on fait un brossé, ce qu'on appelle aussi en anglais un scuff, avec le droit. Alors, si on combine les trois premières parties avec les comptes, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quatrième partie, on est face au mur de gauche en avant. Ça va être plus facile si je la fais face au mur avant. On a fait le brossé, le scuff. On s'en va en diagonale en avançant et on fait des stomps. Donc, on fait 1, retenue 2, stomp avec le gauche, 3, retenue 4 et on fait un déhanchement droite, gauche, pour faire le 5, 6, 7, 8. Donc, si on refait seulement la quatrième partie, on vient de faire le scuff, le brossé, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et on reprend du début la danse. Alors, si on fait les 4 parties, quand on fait le premier mur, la quatrième partie, on va être face au mur de gauche en avant. Alors, on repart du début. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et on reprend les mêmes pas sur le deuxième mur. Alors, si on fait le deuxième mur ensemble, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et on reprend du début le troisième mur face à 6 heures, les mêmes pas. Alors, comme je dis au départ, pas de transition, pas de tag et pas de restart. Le dernier mur, c'est le 11e mur. On va commencer le 11e mur face au mur arrière et on va faire les 4 parties. Et rendu à la quatrième partie, on est rendu face au mur de droite à 3 heures et on fait dans le fond le stomp avec retenue, stomp retenu et le déhanchement à 5, 6, 7, 8. Et on reprend une deuxième fois la quatrième partie avec une petite modification. Donc, on fait les stomps 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais à 8, on tourne un quart de tour à gauche et on fait un pas en avant. On reste dans le fond quasiment sur place. Moi, je mets les mains de chaque côté. Au niveau des mains, c'est très, très personnel. Donc, si je refais quatrième partie finale, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called The Last Shanty. It's choreographed by Gary O'Reilly. It's a 32 count, 4-wall, absolute beginner level line dance. So there's no tags and no restarts in this dance. So let's start with section 1. We start with the right foot and you tap the right heel forward and you bring it together. You tap the left heel forward and you bring it together. And then you do 3 steps forward, so right, left, right, and you hitch the left, okay? So let's do section 1 with the counts, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 2, we start with the left, and we do 3 steps back, left, right, left. Then we touch together with the right foot. We step on the side with the right, you touch together with the left, you step on the side with the left, and you touch together with the right. So let's do the first 2 sections with the counts, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 3, we start with the right foot and we do a vine to the right, so side, cross behind, side, and we touch together with the left foot. Then we do a vine to the left, but with a quarter turn to the left. So we step on the side, we cross behind, and as we step forward with the left, quarter turn to the left, and we scuff the right. So let's do the first 3 sections with the counts, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 4, we're facing 9 o'clock. It will be easier for you guys if I do it facing 12 o'clock. So you did the scuff at 8 with the right. You stomp the right out to the right side, slightly going forward. So 1, and you hold at 2. You stomp the left to the left, slightly going forward. 3, and you hold at 4. And then you bump your hips right, left, right, left. So let's do only section 4 with the counts. So you did the scuff at 8. So it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So let's do the 4 sections just to be sure everything's all right. But on wall 1, you do section 4 facing, you start section 4 facing 9 o'clock, okay? So let's start from the top. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then you start wall 2 facing 9 o'clock. So let's do wall 2 together. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then you start wall 3 facing 6 o'clock, the same steps, okay? So like I said before, no tags and no restarts in this dance. So the last wall is wall 11, and you will start the last wall facing 6 o'clock. You do all the sections. So section 4, you will be facing 3 o'clock, okay? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And you repeat section 4 with a slight change at the 8th count. So it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And at 8, quarter turn to the left. You step slightly forward. I put my arms each side, but for the arms, it's very personal, okay? So let's do section 4 and section 4 ending. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So I hope you enjoyed learning this dance with me. So take care and stay safe.